Guru atum si pichot. Hala helo sa atum si bang sakuri cherai lap. Lasi don atum itum angton alam Hemprek longnei pu alam abang ta itum athereng nangpo. Karbi khei kangthim. Mihidun tok kap amat. Ekdom. Ching, thing chung hum lo amat. Chutphun, chutphun. Karbi khei kangthim hu. Pujo cheplang dai mati. Blang blang lagi. Khei kangthim pu laso aron amatsi plek, prek-en nangke. Aphrang hu ke khei kangthim pu. Alai lu ne tomo lam aki dolo kadokave deng sumpot dolo tang bat dolo kadokave dolo. Pulo dovet chuvet lo khei kangthim. Non kali. State along le thek kai kangthim pu nangtinte. Lasi nangtum hala 26 January arni hai. TV along langtha. Republic Day pu. Republic Day. 26 January arni day. Ningkan lang dulu lagi. Ha Delhi along. Selam pame pame pen la gari le pachijeng hai. Assam ko puta doji, Nagaland puta doji, Mizoram puta doji, Arunachal puta doji, ha Manipur puta doji, do-etpo. Bihar ta ho, West Bengal ta ho. Bongali atum apharman. Ha Mizoram pute Mizo atum apharman. Nagaland pu Naga atum ajutang jubat peklang ko hadak. Karbi ajutang jubat klangdun hadak. Klangdun le itum state kalidet ke, amei itum aphan ke khei pu nangpupedetlo. Khei kangthim pu nangpupedetlo. Amat ason, dak kalukson ason dopik, Hemprek longledet pen jo. Non isi kalukson ke lahelo. Itum hadak Delhi arongsopi along Karbi netum ta isi akhei kangthim pu 26 January arni itum chepaklang longle. Athe itum state longledetlo, nangtum khei kangthim pu nangpinchedetlo itum hong. Hini akelos abang pilo, hini akelukson abang ke. Hini kanahok abang ke, Mizoram ta lakh kre-isi vet. Armu ke, Mizoram state pusi lakh kre-isi vet. Armu ke. Seta halatum, ningkan isi, India government poisa kepinang ke, kuti suri thomkep. Mizo atum aphan lakh kre-isi armu aphansi kuti suri thomkep India government pen aningkan abang poisa pilo. Plangvekpo lake. Chethak rai nangkok thang klem nanglo pusita inut si mane ningkan isi pen ko-an an kuti chetangji mati latum. Kuti suri thomkep mati. Amui ke lakh kre-isi vet ke. Itum lakh kep ra chitim do dak Karbi Anglong along. Non ke soselo. Chuning ke, chuning si ke, chuning si lakha nangpo lakha khedetlo mati. Ningkan kep aphrang si lakha ronglo mati. Chuning ke hala COVID-19 do pu ma armu lakha nangji aningkan lo. Lakha ke. Lasi hala Mizoram ta lakh kre-isi pu ke, suri hini ra kre-isi aningkan ke lakha armu lo. Dak itum ta lakh kep ra chitim pu ke suri hini ra kre-isi aningkan ke lakha abang. Suri hini ra ingkoi ra isi aningkan lakha kedetlo. Ya dak non itum lakh kep soselo. Lakh kep ra suri phokep soselo. Amat armu aphai ke chengbar lo ante Mizoram pen itum ke. Ada ta lakh kre-isi le punang, dak ta lakh kre-isi le punang. Amat hadak lo abang ke kuti suri thomkep. 30,000 crore. Dak itum kelong abang lo. 2 kuti ve. Ko-an lo chingbar ve lake ke. Sining longle lo bon ke. Tangka kelong chingbar ve ke. Si plang thekthelo itum. Angala 2 kuti ve tangka ta. Diphu kedo atum mahar okchuk ko he. Ta atum pa chithi rin rin po. Mahar okchuk ko. Wala TV along paklang kang ta. Ingjinso ta ingjinso thumi. Hala athi jok aphan ta. Thithe pusi ok chodet ke mati. Lasi non dak ta tangka nanglepo, tangka thak pememe ako pi-ikdet. Nelo, norok cho ason. Lasi rong asor ke dubom. Si rong asor dak rong anta tangka nanglepo kachari atum mesen nangpo. Kachari atum mesen nang. Hala helo itum. Pen laso tangka longnei pute bang Mizoram ason kuti 30,000 longnei pute ningkan tin itum ta kuti 2,000 adim kuti 30,000 ningkan tin ta longnei pute itum ta state long. State longle pute neliphan nangpudaklo. India Home Minister si nangkepulo. Neli CM do ahut neli pulo. Mizo aphan poisa pi vare. Netum aphan kipulo pu pen itum ta inglongso, itum ta inglongso. Arjudamlo neli. L K Advani aphan. L K Advani ka so ke BJP lo halatum. BJP sorkar lo, Home Minister. Si alangli nangthak abang ke. Nangtum ke state ta state isi vet ke mati. Halatum abang ke state, to district nangtum district isi vet mati. You have got only one single district. Seta Mizoram asor abang ke, they have nine district. Plus, halatum ke separate state. Apotsi halatum ha poisa pe-ong nangkoklo, koklo. Nangtum hai dak record ateng district isi vet pulo district isi aphan ni poisa nangpicholo. Halatum district sirkep ke. District sirkep ma dolo itum ta de pipleng po, state long nangpo, methang state lo pute, itum ta district si seng longpo. Non Assam asor district pe-ong ma, poisa pelong-oji pu aning hang helo latum ke. An pong tok koi nangpo bang si bang matha mati Assam asor ke. Latum an pong tok koi nangpo. Halai halo, lasi non ili non amat la kedamtang ningkan ko-an keklem thekthedetlo. ASDC klem thekthedet. Pi pulo klem thekthedet. UPDS atum ta chelu chetokpo, Hemprek kangthim si kehang apot. ASDC ko-an ma Hemprek kethe kehang, hala UPDS atum Hemprek kethe mulang kehang. ASDC atum ko-an Hemprek ma kehang, laso pen ta itum ke autonomous state pu mati, bichet. Hala KNLF atum si Hemprek akethe kehang thulang kebek abang si. Kebek si neli pule. Amat laso abang si itum ta ning thekdunlo. ASDC ke neta lu chetok tanglo apot, asapso ke jakong vanlo. Apotsi itum ahuri dun sai pute mo halatum lu kechetok ta thlu thudun na pu amatsi laso dak ke itum ke Hemprek kehang andolon klempedetlo. Non theklonglo UPDS atum ta. Non ta chivang velang. Inut abang neli along si.